Bonjour les enfants. Aujourd'hui, je vais vous raconter l'histoire d'une petite fille pas comme les autres. Elle s'appelait Tiaba, et elle portait dans ses yeux la curiosité du monde entier. Un jour, au fond du jardin de sa grand-mère, là où poussaient les fleurs sauvages et dansaient les papillons, commença une aventure extraordinaire. Tiaba avait de grands yeux curieux, un rire comme une cascade, et un cœur rempli d'histoires qu'elle inventait en courant dans la cour de sa grand-mère. Elle était vive, pleine de joie, et adorait explorer le jardin de sa mamie. Ce matin-là, alors que le soleil jouait à cache-cache, Tiaba creusait un petit trou dans le jardin pour y planter une graine, comme sa grand-mère lui avait appris. Soudain, quelque chose brilla sous ses yeux. Sa petite pelle avait heurté quelque chose de dur et scintillant. Elle posa ses mains sur un objet lisse, tiède. Quelle merveille! C'était une pierre toute brillante, aux couleurs dorées et changeantes, comme si elle contenait un arc-en-ciel endormi. Tiaba la regarda avec émerveillement. Puis elle dit en chuchotant, les yeux écarquillés, « Oh, mais qu'est-ce que c'est? Elle est si belle !» À peine ses doigts frôlèrent-ils la pierre, qu'un souffle doux, comme un vent venu d'ailleurs, murmura dans l'air. Elle entendit une voix mystérieuse venue de la forêt. « Tiaba, le monde de Lumiria a besoin de toi. » Avant même qu'elle puisse répondre, un tourbillon de lumière dorée s'enroula autour d'elle. Et pouf! Tiaba disparut du jardin, pour réapparaître dans un monde merveilleux. Des papillons aux ailes transparentes dansaient dans les airs, les arbres brillaient doucement comme s'ils respiraient la lumière, et l'air sentait la vanille et la rosée. Quand Tiaba ouvrit les yeux, elle n'en croyait pas ses yeux. Tout autour d'elle, des arbres aux feuilles dorées dansaient doucement dans le vent. Les fleurs chantaient des notes légères, et l'air sentait la vanille et le miel. Mais ce monde si beau semblait triste. Malgré leurs chants et les danses, les feuilles perdaient leur éclat, les chants des oiseaux s'éteignaient doucement, et tout au centre de la forêt, un grand arbre aux racines d'argent se fanait. Tiaba chuchota. « Où suis-je? Est-ce que je rêve ?» Soudain, un bruissement dans un buisson. Et hop! Une petite boule de plumes bleues surgit en battant des ailes, manquant de tomber à l'envers. Un petit oiseau bleu surgit en voltant, les plumes en bataille et l'air affolé. C'était Picou, un drôle d'oiseau bleu, un peu maladroit, avec de grands yeux curieux et des plumes qui brillaient comme des pierres précieuses au soleil. Il n'était pas très grand, mais il avait une voix vive et un cœur immense. Picou dit à Tiaba le bec tremblant, « Tiaba, enfin, tu es là. Tu es Tiaba, n'est-ce pas? C'est toi que la pierre a choisi. Tu es la gardienne. Si tu ne nous aides pas, le grand arbre va s'éteindre, et Lumiria avec lui. » Tiaba fit un bond en arrière, les yeux écarquillés. « Tu parles. » Picou pencha la tête, un peu vexé, puis sourit. « Bien sûr que je parle. Je suis Picou, le guide des voyageurs de lumière. Je veille sur le monde de Lumiria depuis longtemps. » Tiaba se rapprocha doucement, intriguée. Elle n'avait jamais vu un oiseau comme lui. Ni si coloré, ni si bavard. Elle lui répondit. « Eh oui, je suis Tiaba. Je viens du jardin de ma mamie. Je voulais juste planter une graine, pas sauver une forêt. » Picou s'agita, ses plumes frémirent. « Oui, mais voilà, le destin t'a choisi. Et moi, je suis là pour t'aider. Viens vite. Le grand arbre est en danger. Tu es notre seule lumière. » Tiaba hésita un instant, puis serra la pierre contre son cœur. Elle sentit son cœur battre très fort. Elle avait peur, oui, mais elle avait aussi cette petite étincelle dans le ventre qu'on appelle le courage. Tiaba sourit puis hocha la tête. « D'accord, Picou. Je vais essayer. Promis. Montre-moi le chemin. » Pour redonner sa force au grand arbre, il fallait retrouver 3 fragments de lumière cachés dans la forêt enchantée. Et tous les deux s'enfoncèrent dans la forêt enchantée, l'un volant, l'autre courant à petits pas.
Une amitié venait de naître, drôle et magique. Pikou guida Tiaba vers la première épreuve, le ruisseau du courage. Un pont invisible flottait au-dessus d'un ruisseau magique. On ne le voyait qu'en fermant les yeux et en croyant en soi. Tiaba prit une grande inspiration, ferma les paupières et marcha doucement. Un pas, deux pas, trois pas. Elle traversa. Son cœur battait, mais elle souriait. Dans une grotte sombre et fraîche, une petite chauve-souris pleurait. Elle s'était perdue. Tiaba s'assit près d'elle, lui parla doucement, l'écouta et lui tendit la main. La chauve-souris s'accrocha à son épaule et rit timidement. Une lumière naquit entre elles, celle de l'amitié. Après avoir quitté la caverne de l'amitié, Tiaba et son nouvel ami, la petite chauve-souris nommée Luma, sortirent sous les rayons dorés d'un soleil enchanté. Le chemin devant eux serpentait entre des arbres aux feuilles chantantes, qui bruissaient comme une berceuse. Tiaba dit en regardant autour d'elle. « Pikou, où devons-nous aller maintenant ?» Pikou étendit ses ailes et pointa vers une butte lointaine, au sommet arrondi comme un tambour. Là-haut, on apercevait une silhouette assise, immobile, sous un grand baobab aux racines noueuses. Puis il dit d'un ton sérieux pour une fois. « C'est là, la colline des énigmes. Une vieille tortue très sage y vit depuis toujours. Elle détient le dernier fragment de lumière, mais elle ne le donne qu'à ceux qui savent écouter, réfléchir et s'amuser un peu. » Tout en haut, la vieille tortue sage l'attendait avec un sourire mystérieux. Tiaba prit une grande inspiration, serra la petite Luma dans ses bras et s'avança d'un pas décidé. Le chemin montait doucement, bordé de pierres scintillantes et de fleurs qui semblaient chuchoter des devinettes. Plus elle s'approchait du sommet, plus l'air semblait rempli de mystère et de malice. Quand elle arriva au sommet, la vieille tortue leva les yeux lentement. « Ah, te voilà, petite lumière. J'espère que ton esprit est aussi éveillé que ton cœur. » Tiaba s'installa face à elle, le regard curieux. L'épreuve pouvait commencer. Elle posa des devinettes amusantes. « Je suis là la nuit, je disparais le jour. Je veille sans parler. Qui suis-je » Tiaba pencha la tête, ferma les yeux. Puis elle répondit « La lune ». Et la tortue éclata de rire en offrant le troisième fragment. Le grand arbre retrouva la lumière. Avec les 3 fragments dans les mains, Tiaba courut jusqu'au grand arbre. Elle les plaça doucement dans le creux de son tronc. Un silence. Puis soudain, une lumière éclatante jaillit comme un lever de soleil. Les fleurs s'ouvrirent, les chants d'oiseaux revinrent, et les animaux dansèrent autour d'elle. Pikou, très heureux, lui dit « Tu as réussi, Tiaba. Tu as sauvé Lumiria. » Tiaba sourit, le cœur léger, entouré des animaux qui dansaient de joie. Puis, la pierre magique dans sa poche se remit doucement à briller. Puis Pikou dit doucement « Il est temps pour toi de rentrer chez toi, petite héroïne. Lumiria ne t'oubliera jamais. » Il déploya ses ailes, fit un clin d'œil complice, puis souffla une plume argentée vers Tiaba. La plume tourbillonna dans les airs, et un cercle de lumière apparut sous ses pieds. Tiaba regarda une dernière fois la forêt enchantée, salua ses nouveaux amis, et dit doucement « Merci, et à bientôt, peut-être. » En un souffle de vent, elle fut emportée par la lumière. Et pouf! Elle se retrouva assise, les yeux écarquillés, au pied du manguier du jardin de sa grand-mère. Dans sa main, la pierre était redevenue silencieuse, mais son cœur, lui, brillait comme jamais. Tiaba regarda autour d'elle, le cœur battant, les yeux remplis d'étoiles. Elle courut vers sa grand-mère pour lui raconter son incroyable aventure. Et sa grand-mère, en l'écoutant, sourit d'un air mystérieux, comme si, elle aussi, connaissait les secrets du jardin. Le lendemain matin, dans le jardin de la grand-mère de Tiaba, le soleil brillait, les feuilles dansaient au vent. Mais la pierre, elle
Elle était toujours éteinte dans la poche de Tiaba. Tiaba regarda sa poche en murmurant le sourire aux lèvres. Peut-être qu'un jour, Lumiria aura encore besoin de moi. Sous le baobab, on se rassemble pour écouter les mots qui tremblent. Des contes venus du fond du temps, petits et grands, tendent à l'oreille doucement. Le vent raconte, la lune éclaire les voix d'hier. Dans la poussière, tambour bat fort, le feu crépite. Et la sagesse doucement s'invite. Sous le baobab, on se rassemble pour écouter les mots qui tremblent. Des contes venus du fond du temps, petits et grands, tendent l'oreille doucement. Sous le baobab, on se rassemble pour écouter les mots qui tremblent. Des contes venus du fond du temps, petits et grands, tendent l'oreille doucement. Maman chante, ami murmure les mots dorment dans la nature. Un lion danse, un oiseau parle, le ciel d'Afrique nous emballe. Écoute bien, le baobab a mis le chemin. Sous ses branches, la magie fleurit encore chaque nuit. Sous le baobab, on rêve ensemble et nos cœurs doucement s'assemblent. Là où les contes prennent vie, bienvenue dans Petit Baobab, mon ami.